Felly mae pop positif yn help i grŵp newydd fel chi? Wel, da ni'n cael trac a record i gychwyn efo. Da ni'n cael lot o ddom swydd. Mae'n jyst yn helpu ni mewn ffyrdd reit syml, lle. Gadael ni wneud beth da ni isio. Mae'n lwyfan da i grwpiau bach gael ymlaen. Dwi'n licio tap, wnaethon ni. Felly, wnaethon rhoi trac i ni, rhoi down swydd i ni. Mae'n jyst yn spredio ni yma ni, lle. Da ni wedi cael... Da ni wedi bod ar daith efo maffia, 7 ar daith. Sa'n ni'n mynd i wneud o, dwi'n meddwl, heb ni wedi cael y cyfle i marfer neu cyngherdda efo grŵp o pop Da ni wedi positif. ffeindio lle i marfer yma hyn, lle. Grŵp pop positif gyda ni fyma i bractisio fo. O'ch chi wedi ffurfio cyn pop positif neu ffurfio oherwydd bod chi'n gwybod bod yna lwyfan i chi? A dda'n ffurfio blaen. Oedd gen i'n nilla i chwarae yn lle. Da ni'n dofi dipyn bach o'r syniad, lle. Achos da ni'n i gael sŵn a record o bethau. Yn lle smasho gitars i fyny. Da ni'n reit off o wneud bethau lle weithio, lle. Ond ddim o'r amal. Oedden ni'n... Chos gen i'n gitars. Ia, beth sy'n ei ddigwydd i'r grŵp yn y dyfodol, le? Oedden ni'n meddwl cael dipyn o aelodau newydd. A gen ni yna fan hyn. O, ie. Tro cyntaf efo... Cyfnangos ar dyledu. Ew, braf iawn ni, fel cyfroland. Ie? Na. Ie, so beth i weid? Wel, na ni chwarae mewn grŵp efo'r ddau yma o blaen, nid alpen bob mwsli, wedyn oedd hi'n eitha naturiol wedyn bod fi'n dod ati nhw, oherwydd bod ni'n neud ddau aelodau yn gadael neu methu chwarae. Oedden ni mewn 2 grŵp ar un pryd, beth. Gen i aelod chwarae darts hefyd, sy'n mynd i fod yn broffesiynol. Ac da ni jyst yn gobeithio wneud o yn dda yn darts, lle. Mae'n gweithio. Da ni wedi gweithio braidd am adael ni.